Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu dui point loiyóre kessú hotá hoiyum, hás gorí cúde Bangladecór báiyaindór loiyóre hotá hoiyóttará hoiyum, tarár óito fare muhátek. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottek zone fúniba, ar zeddúr faro eddúr share gorí Bangladecór zonogone fúnibolla endilla cúzuk cúbida gorí diba. Foila cúrut hoiyum, añár koumore óite dóri ar Bangladecór pablik báiyaindóre óite dóri. Zeddúr niki Sitang óite doinancol asé, edún, zedún niki pablik asé, edún beggúnore añár torfóttu salam ar dua. Beci, beci, beci cúkuriya. Kiyólla, age Allar cúkuriyar baade Bangladecór doinancolor mazé asé de zonogonor kiyólla cúkuriya óiye de. Bangladecór bukorore yián ekkán musolman rastro de tolla, musolman dec de tolla, añára Rohingya musolmane sára faiyé, zaga faiyé, yiánolla. Tóile yar baade zaiyóre añárar Rohingya musolmanore ehón bortomane ziyán niki 2024 or mazé Mongdu town or mazé hámla goijjé, yíanor mazé beca beci manúic, beca beci Rohingya báci giyé goi mora, ar mori giyé goi duniyarottún. En thaimor mazé Bangladecór pablike Koksbazar óite e doin mikká ziín asé, iíne mora lac foijjonto doriyar sorottú tuwai tuwaiyóre dohón ókkol goijjé, zonaza ókkol foijjé, yiánolla beca beci cúkuriya. Musolman hísabe insaniyot rakíyore goijjé de yíanor mazé beca beci cúkuriya. Yar baade zaiyóre aró Bangladecór pablik báiyainde but loi no loiyóre lamiyóre óre kessú foran basaibálla Bangladecór uzu sair óiye de iínoré barái aníbolla giyé de iínor mazé kessú Bangladecór giyói de uggúa jahel hókumotor ziín niki gulam asé, RSO tonzim buli hoiyóre, RSO gurúp buli hoiyóre, iíne ei Bangladecór pablik báiyain iínoré dhahait buli hoiyóre, endilla ottisar ókkol, maramari, mara dóra ókkol, ar thiañ foicá gunari luwa ókkol, RSO gurúp iíne goijjé. Tóile iínoré aró news or mazé diyé iín dhahait buli hoi. Bangladecór pablik iín dhahait buli hoi. RSO gurúpe. Tóile Bangladecór báiyain iíne onoráre ki hoiyé de, añára Rohingya báiyaindóre ki hoiyé de, añára Rohingya koumoré ki hoiyé de, onorá tó beggúne becar hom fúinno félla. Onorá goto haliyalóti video yían ítara viral goijjé, duñredde onorá deikkó félla social mediat. Tóile onorá aró ekkána gorí fúniso, beca beci no. Assalamu alaikum. Rohingya báiyain, añára ekkán etiya, añára 11ta baze, 11 tarik. Raitor 11ta baze. Manúic Rohingya hodún ore Bormar mazé zulum hái dinor ainte ki, raitor 11ta baze añára RSO dóri diyar mazé loi giyé, loi zaiyóre gunáre kúijje, añára thiañ foicá dinor añára mari dóriyóre, manúic no loi félaiye, añára mari dóriyóre thiañ foicá gunái loiyóre sári diyé. Toi tarfore añára ARSA loi lain gorí ore mani tarare Rohingya maincóre mani ki dhahati goitte aiccé buli hoiyóre añárare news ot diba lage. Hono hotá sóna añárar beci nirjaton goijjé. Ebong tuáñra ehón diyato zaiyóre só, Ére ki mani ki Rohingya ki asé naki nai, ére mani yaiye talta raké. Ki bole mani ítara bole sorkarottú bole UNHCR, NGO ókkol aniyóre mani ítarare mani ére mani ki están dibálla bole ebong nirman gorí ore rakí bole añára dahár video mare, añára bole dahár bole. Tará beggín banati gorí de, tará in Rohingya ziín raikké, tará in kabala raikké de, hono tará ze in gor de kessú no. Te zodi ítara zodi sói goittó zoito gele, ítara biyarimma manúic uddá tuli giya hosto der giya gorer. Añára summa ken na, giya nidifí manúic uddá hait buli hoi niyusot diyóre. Añára bisar gán tuáñrattú sai ba, hosto bái. Onora beggúnore dóijjil de né? Onora beggúnore dóri ore mane onora hóraf manúic hoi ore ki goijjé de? Mane, mane onora zeddur fúinno eddur loi ore onora buzí faribá. Yar baade zaiyóre añí Bangladecór zonogon báiyaindóre, onora ziíne niki beggúne tíyaiyóre RSO ye onoráre dhahaiti goijjé, onoráre dhahaiti gorí baade yó onoráre dhahait banaiyóre niyusot tuille. Onoráre añí yián hoiyúm, onora guccá noóiyo, onora izara. Bangladecór zonogon báiyain izara, añí yián hoiyúm. Yián onorár azazi dec, onorár nesiniti ola dec, onorár bafdadaye rokto diyóre, maa bóinainde nijjaton háiyore, jinosaid háiyore, endila goríyore, rokto félaiyore azazi goijjé de dec. Tuáñr decót keéngoríyore hátiyar dóri rasta rasta thóli faribó, tuáñr decót keéngoríyore hátiyar dóriyoré fara fara thóli faribó, geramot thóli faribó. Hotá kiyal goijjó. Kiyá onoráre izara hoiyé de yíanor mazé beca beci duk lagibó. Eéne Bangladecór endila ettottór gunda ókkol, ettottór cóntarac ókkol notáibo. Mogor itarálla honó cóntarac uddá no. Kiyá? Paisa dega, pattor se dega. Ítara zodi oboido gúcor thiañ dile mottor, tuñí tarár ikká. Gunda ókkol ítarar ikká. Ar noóile sórkar loi eroddúa dúr dóri fare de, endila zonogon báiyain, endila pablik báiyain asé. Añí hoiyí de yían ar sóiyi noóileyo onora hoi faribá komenor mazé. Toi onora endilla sórkar loi dúr dóri fare de endilla zodi pablik báiyain tákile, e RSO-r gunda ókkole, RSO-r gunda ókkole onorár decót, Bangladecót, hás gorí Bangladec fosai félaiyé de, Bangladec ehón fuçí masór nan gorí fosai félaiyé de íba RSO. Onora taráre zaga di, taráre hélaf gorí, taráre rasta dahái di, taráre bol diyóre, onora ki gorór? Gunda ókkol lagai diyóre, decór pablik ókkolóre dhahaiti gorábor, decór pablik ókkolór gura gura fuain ókkol kidnap gorábor. Kiyá? Onorár bol asé de tolla, ítara ín gorí faijjé de. Te onora ehón ziyán niki tuilló bidiyo, onora sailé, onora pablik báiyainde zodi sailé, ítara ek sekeno Bangladecór mazé tái nofaré. Ítararé onora Bangladecór zonogon fiça onora hoi faro to. Honíkiye zodi bazarot zaiyóre zodi kessú zodi sur goillé, fokot maillé, ítararé hondila mare, mani ítar gaar mazé ór siçi dile, ór iín ítar gaar mazé noforé de, éngoríyoré fiça de. Índila gorí mare. To onora RSO-r gurufore keén goró? Kiyé dulabái banaiyó, kiyé boni zamai banaiyó, kiyé sasa banaiyó, kiyé fu zamai banaiyó, índila índila gorí taráre hélaf ókkol goijjó, hélaf ókkol gorór. Étolla bóli ehón onoráre ki gorér, yían onorá tháar faiyó. Aññí yar agor bidiyo, añár bidiyo ókkol onorá kúli sailé hoi faribá. Eçé Ruáingar nam diyóre, Ruáingar bútore, e RSO-r guruf hoódde íba, ze sóon há, é sóonoré théng diyóre, uçíyóre boiyé de íba óiye de RSO-r guruf. Onorá zodi pablik báiyain de, ehón bortomane hókumot soledde íbaye, onorá kucíc goríyore, RSO-r gurúp hoódde íinoré, onorá zodi dóriyoré zodi sáñza no, kilíyar gorí koros-fáiyar di zodi mari nofélodde zodi óile, foroborti onorár ekkán boóut dhoilla bodhoilla hórkot ókkol neelibóu. Aññí yar age yó hoiyí, ehóno hoóidde. Yá RSO-r gurúp íbaye foroborti onorár uore eddúr hámla goríbou, decór nesiniti ólaye ziyán gorí nofaré, ítara yían goríbou. Íba óiye dé RSO-r gurúp, íba Ruáingga noó, íba Ruáinggaye banaiyé dé noó. Tóile íba banaiyé dé hone? Hás gorí Bangladecór hókumot adde, Bangladecór kissú kissú pablike. Ehón onoráttun e RSO-r uore dilor mazé duk faiyé dé honnán né, onoráre ekkiní goríyoré, onorá giyó dé modot goittó, éçe onoráre dóriyoré, zehón noó dé enzam ekkán lagaiyóre, onoráre zehón endilla duc ókkol diyé, yíanor mazé onoráttu dile hoctho faiyé. E dile hoctho faiyé dé yíanor mazé onorár pablik báiyain de thekna homa aroggó goijjé. Onorár yíane. Tóile yíanor sombonde aññí zaiyum, onorá entezar goró, yían aññí fisóttu hoiyúm de, ehón nohoiyúm. Tóile aññí agottún hás gorí Bangladecór pablik báiyaindóre e hotágan hoiyúm, ziín néki Bangladecór muhájer kemor mazé ehón 25 Ogos óite loti ziín néki manúic aiccé, izorot óiyoré, iín izorot óiye dé. Iín mozolúm Ruáingga, iín izorot óiye dé. Yar age ziín néki furan giyé, iín izorot óiye dé noó. Iín feçollá bóli hái nofari endilla gorí giyé dé. Decór mazé yó nogóser, hái loi nofarér, ham horos gorí nofarér, ham horos goittó mon nohó. Yíanollá bóli ítara éçe zaiyóre kemor mazé boi táki háiye dé. 25 Ogosor mazé ziín néki giyé, iín jinosaid háiyoré endilla gorí giyé dé. Hotá buzí faijjó né? Abar furan giyé dé éçe bútore yó beggún noó. Ziínottú néki ham goittó mon nohó, ar zonor uore soráiya mari háito mon nohó, ítara uá. Toi yíanollá bóli aññí Bangladecór pablik báiyaindóre e hotágan hoiyúm, onorá Bangladecór mazé ziín néki hátiyar dóroya gurúp banaiyó, banaiyé, boinné, iínoré onorá agottú kiliyar gorí bon goró. Yían onorár hók. Onorá zodi musúlman hísafe, insaniyot zodi Ruáingga koumollá, mozolúm gura gura masum ókkolor zodi rahámot zodi onorár bútore zodi táke, insaniyot zodi gura gura masum ókkolor insaniyot zodi onoráttu zodi táke, ar osóhai forodanicí maa bóinaindór, Ruáingga musúlmanor, iínor zodi muhábbot, antorikat, insaniyot zodi onorár bútore zodi táke dé zodi óile, onorá e hammán gorí dahó, Bangladecór bukororé ziín néki hátiyar dóijje, gundaigiri gorér, RSO-r gurúp, Islami Mahaz gurúp, Nobisonor gurúp, iínoré onorá dobon goró, onorá zeddúr lotfo eddúror mazé etek gorí iínoré zeddúr faro eddúr, óile kanune sáza do, noóile onorár áte baijjai baijjai mari félo. Tói óre añára Ruáingga koume hók faiyúm. Añára onorár decór mazé, Bangladecór mazé aziya zibon bór hái hái bói táibolla giyé dé noó, onorár ekkán hók asé, onoráttun kemor mazé zedún néki nojuwan asé, edún beggúnoré onoráttu modot goríyoré, onoráttu hélaf goríyoré, Arkanor zobinor mazé zaiyóre hátiyar dóri nizor dec nizottún rokká goríyoré larái gorí loibolla endilla gorí felain ókkol onoráttu diya foribó, yián óilde onorár hók. Ziín néki aññí gurúp hoiyí, iíne honó hálotor mazé Arkanor mazé zaiyóre uggúa danaiyó nofuçaibó, uggúa mokó nomaribó. Bólke faillé Ruáingga koumoré mariyóre ódode onorár decót aiyóre beça bonibó dé, ratakura bonibó dé. Eçé Arkanor zobinot gile rata kura boni nofaribó, kuñri kura baade. Toi endilla onora ziín niki pablik báiyain ókkol asó, hás gorí añár hotáttu zodi onorár dilor mazé duk faiyé de zodi óile, onoráttu añí abbar, onoráttu hát zur gorí maf sai, onorár dilor mazé duk no aníba. Iín onorár añáttu hoibár hók asé, ar onoráttun añí ziín hoiyí, iín onoráttu goríbar hók asé. Zodi onorá zodi yían zodi nogoró de zodi óile, onoráre Ruáingga koum óite dóri, kiyá musúlman de tolla, Allah óite dóri, honikiyé maf nogoríbo. Kiyá, kal kiyamotor maçor mazé onorá yían juab di nofaribá, onorá dháhor dec musúlman, kolma foijjé de musúlman, onorá ítararé onorá sai táikko. Eéng gorí zulúm gorédde, onorá sai táikko. Eéng hoiyóre onoráre dóribo. Tóile onorá yíanor juab honó halote ma di nofaribá, onoráttun yían zodi nogoró de zodi óile, onorá kal kiyamotor maçor mazé juab dite beci kothin óibo. Te étolla hoóidde mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, mor baf ókkol, Bangladecór pablik ókkol, iín beggúnoré añár torfóttu ekkán rikuwec, onorá Bangladecór bukororé hátiyar dóijje de íinoré, onorá ze ziyón lotto zonogone, yían mazé onorá zodi céc nogoró de zodi óile, onorá honó halotor mazé cánti onorá yó nofaibá, ar Ruáingga koum ó honó halotor mazé cánti nofaibó. Añí acá gorídde añár musúlman báiyain, Bangladecór zonogon báiyain, onorá e hámmanor mazé ujutot rakíba bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol goríyoré onorár face rakíba.